Janggi tangoba bilongen duknisa. A·e bababa da·on angnade sing·e on·a mijokna. Angade jedakemangba da·ode ra·kujawa. Jedakemangba angade poraichenggen. Poraie matchotese jekoba angade chanchigen. Da·onide ra·kujawa angade. Jedakoba angade ra·kujawa da·ode. Aronggani me·asarangkode angade ra·ba ra·jawa. Indakarangko sawa ra·panokna. Angade ra·pajawanaba anga an·tang poraie matchotchengesa angade chanchinako chanchipachenggen ade ra·kujawa da·o dipete jegita aganoba. Ia me·asa jara dakgipaba da·onan re·bakuja. An·tangni dukrangko anga share ka·na amoba da·onan sokan sokbakuja. Ade binasan gimik dakakon share ka·aia. Biaba angni gimin bon·ekon dukrangniko ma·sia. Dakemingna angaba bini dukrangkode bon·ekon ma·sia. Binasan sharegipa ka·na sikaia, mai daknaba sikaia. Angade babani gritangkode ra·na sikja, a·rongga dakaia, indakarangkora sawa ra·panokna. Ia me·chikba maina nangko okamjringa daka, maia problem ong·jok bini, re·ange nina nanggen. Anga re·angjaode bini problemde solve ong·jawa. Duk ong·e chanchie donga dakaigen biade. Na·aba me·asaba ta·rakkale aganatoba indake ru·utchipchipa dakani nang·koba ka·o nangbapiljok. Nang·ko ka·o nangaming ai babako ka·o nangaming angade dakpile. Aiao ia a·gilsako duknide angade dukan duk dakpile angade maiba dakpilenga. Na·are indake seng·ana aganatoba seng·a dakna man·ade angade nidikpila na·songkode. Nang·koba nidika, ai babakoba nidika angade. Baita chel·ana uara dikdiksani kamko na·aban dakpile ru·uta daka iao angade da·si nisengan gitchipilaha. Iara angni chanchia gitan ong·aijok. Mai ong·anara indakpile maina ka·o nangsoenga. On·tisanan on·tisanan ka·o nanga dakengde da·ororode. Mai mansa ong·jok na·ara. Ia angna agane ni. Hai iano a·chingcheng anga da·o nang·na angni dukni kattarangko nang·na gimikkon anga da·o agangen. Asongchengna, chadengede agantoja angade asongesa agantoa. Mai mansa indakpile problem ong·anara. Cha·na, ringna, tusina aro porena, iasankonba nang·ni problemara. Iana mangmang na·ara maina indakpile sku ding·eming angko okamatjok. De aganbo da·ode. Anga name knana. Angade nang·ni chanchia gita altu riri problem ong·ja. Cha·na, ringna aro porainade ong·ja. Angkode a·erang poraina on·srangdenjokna. Bisongni chasongora maikosa an·tangtang poraigija cheng·gnang gnang segipa jikgipa ra·e gue bagana, mai bagana, a·bana nemingna cha·e cha·e segipa jikgipa cheng·gnang gnang ra·giparang sajokona. Indake nangkoba da·o dakparikatengana. Angade poraina, ade poraigen, ade poraisa jekoba daken angade chanchiaba chanchigen. Na·ara maiko uni angni aganatanara na·ara maiko dakchakna sikenga angnara. O, ia mangmang. Indakpile chona problem. Iakon indakpile problem dal·e ra·enga. Iara nang mamani depandiara silde silakonba. Mai dakenga biara da·ora. Nang·koba nidikjola mandekoba. Aganoba indake seng·a dakdodo dakaia. Angade ra·jawa, angade angni miksonganide dingtangsa. Ade babani gritangkode ra·chukde ra·tektekjawa angade. Angni miksongade dingtang donga. Na·de angni miksongkoba na·de ma·sikujenggen. Nang·nade ja·manosa agangen angade ukode. Indake ong·ode na·de nang·ma nang·panade, angade da·ode segipa ra·kujawa, angade poraikugen ine aganbo. Indakeming unoba bebe ra·ja ong·ode, da·ode bilsi chu·onggijarangkode segipa jikgipa ra·na on·jaengna, ma·gipa pagipako gopmen rim·engna, police rim·anggen na·songkode ine kenatbo. Unon bisong ma·siaigen. Nambebeaijok nang·ni aganaba. Indake bilsi chu·onggija segipa jikgipa ra·gipakode ma·gipa pagipako gopmen police rim·engana ine aganaigenok angaba. Nambebeaiha nang·ni aganaba, angade dike aganaigenok. Da·ode ong·aijokkonba. Nang·ni problemara solve ong·aijokkonba. Na·a nang·ma nang·pana indake aganaibojok. Ide da·ode skangni chasong ong·jajok. Chonchononi jikgipa segipa ra·na man·jajok da·oni chasongode. Da·ode poraie skie seng·ani chasongsajok. Bilsi 23 gapgijagiparangkode segipa jikgipa ra·na on·jaengna aro poraigipa mandede porai mitingode name go·onge poraina nanga. Jikgipa segipa ra·ani ong·ja. Ine name aganbo. Aro na·a aganna sapjaode, angko rim·e re·bo basikoba, anga name agane on·gen bisongna, anga talate on·gen. Nang·ni dake aganaba namplaijok, ade mikon chikon cha·na piljajokchim. Nang·ni aganakoba namnikbebeaijok angade, dakpile aiao nang·kode aiao maiba dakpile mittel chi·chotaijok angade, dakpile nang·ko mittela angade, ja·oni skona nang·kode angade mittel chi·chotaijok. Na·ba mandean jari daka ja·ning, iako aganamna mangmangba ku·dimna nangama? Iara kusini chinsaba na·aba. Na·ara chingchi re·genma re·jawa? Hai re·nakode chingchi ronade, cha ringe re·banade. Mongaigen, angade da·alde na·songchide re·jawaha, salgipino re·aina basakoba. Basakoba somoi man·o re·angaina. Na re·angaibohane indakode. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantiko mittela.